My advice to all the cultists in Nigeria, mostly Edo State, I just come out this morning, I dey paro. I dey paro for all those cultists wey dey Nigeria, mostly Edo State. Una dey fool una sef. If you know say you be cultist, you dey kill your own fellow brother, you no get sense. If you know say you be cultist, you dey kill your own fellow brother, you no get sense. I just come use the opportunity to advise all those people wey dey Benin wey just dey kiki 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 up and down. Una no get sense. Na poverty dey worry una. Imagine the culpability. Wetin dey worry una sef? Una go join cult to dey kill innocent people. Wey be say government dey there for una to use una unity, combine together. Make una go meet government. Make una ask government wetin government go take benefit una. Una dey kill each other. I dey paro, no be lie. This morning, video wey I don watch since yesterday, the way they dey kill innocent people for Benin, I dey shame for all the cultists wey dey Nigeria. I dey shame for una. Okay, make I ask una one question. Una no be big men wey dey cultist? Like Davido now fit carry gun go kill person? Wizkid go fit carry gun go kill person? Eh? Two Face, Two Face no be cultist? E go fit carry gun go kill person? Eh? Una know people wey dey cultist wey be say dem well, dem fit carry gun go kill person? All those poor people wey never see food eat, mumu people, your come say be cultist. Una know wetin dem call cultist? Eh? Na illiteracy dey worry all of una, illiteracy. I wan tell una, Eye o, Aye, Bokanian, Maf, Arobaga, una dey craze, una no get sense. Which day una don unite? Una still call una sef say make we still do meeting, make we go meet government, say see wetin we, because una don viral. If you look the whole cultists, no be wetin dem dey hide again. All the whole cultists don viral. Which cultists dem no, even dem get branch for abroad. Come Europe, make come see the whole cultists. Dem get branch for everywhere. Dem get branch for abroad, get branch for everywhere for the world. Una don viral. Una don viral full everywhere. Still yet, una no fit use una sense. Make una gather together say, okay, now let's go and meet federal government or state government. Make we demand something from them. Wetin go help? Okay, make una look Niger Delta. Una no see Niger Delta militant? Na cultists dem be o, but dem tight. Dem no dey kill anyhow. If dem wan kill, dem know say dem wan kill. Dem no dey kill anyhow. All those Niger Delta cultists, these no be cultists? Niger Delta militants, dem be cultists. Just that dem well. No be all those local Benin people wey say call themselves cultists. You all come out, you all fly blue beret, come out fly black beret, come dey form say be, my guy, na poverty dey worry you. If you don make money, you know say this thing wey I dey tell you say na truth. If you don really make money for life, you come see am say really to even come out say you be cultist, the shame no let you try am. You go see am say na shame, na stain to your name. Na stain to your name. E dey pain me say some people just sit down, dem no just get sense. Eh? Which day since una start that cultist for Nigeria? Which day all of una don sit down? Aye, Eye, Mafat, Bokanian, Arobaga, una sit down, una still do meeting for una sef. Which day? You go join the cultist say make be enemy of the other cult? You go join the cultist make you be enemy of the other cultist? Wetin make you join cultist sef? Wetin make you join cult? You wey dey watch me, wetin make you join cult? You join cult make you go dey kill the other person, or you join cult to make you dey? Wetin make you join? I no even know. See wetin dey happen for Edo State now. Una dey see wetin dey happen for Edo State. Are you guys happy? Wey be say people just come from nowhere. Dem just come from nowhere, say dem be cultists, come dey kill people for Edo State. Una dey happy? Eh? Una dey happy? Wey be people just come from nowhere, just come dey kill people for Edo State. Na only Edo State na for dey do killing. Una no go Aba, una no go other place, una no go north, una no go kill people for north. Which day una don hear say people wey dey north, na so dem dey kill themselves for cultist matter? Which day una don hear say people wey dey north, na so dem dey kill themselves for cultist matter? Why be say na only Edo State? Why be say na only Edo State? Why Edo State? Wey be say any small thing, una don kill better better people wey be say suppose be better people in future. Una don kill all of them finish. Eh? Una no wan be president tomorrow. Una no wan be governor tomorrow. All the name of Aye, Eye, Bokania, Mafet. Una don kill everybody finish. Na God go dey punish all of una. Na God go dey punish all of una. Una no get sense. Big boy wey don dey make money, big boy wey don dey make money, e no fit carry gun come and say, "I wan kill a fellow person." For what reason? Una no even dey drag money. Ask me wetin dey cause quarrel. If you go party now, that one say, "My girlfriend," you always body dey knack my girlfriend. Very nasty things wey dey cause problem. No be money una dey share o, na e cause problem o. No be money cause problem o. Wetin dey cause problem? Nothing. Since wey cultists dey fight for Benin, we no dey know wetin cause problem. Before you know, dem don kill Osazuwa. Before you know, dem don kill Jacob. Before you know, ha, wetin? Oh, wa kere, wa kere, oh, wa tuagbe, wa kere. Benin people, wa kere. If you do, all the cultists wey dey Benin, wa kere, oh, wa tuagbe. Una no get sense. Okay, see una leader for inside the cultists. All those one dey go meet governor. Governor dey tear money give them. Make I tell una something. Aye leader, Eye leader, Mafat leader, Bokania leader, Arobaga leader. Their leader, they go collect money for governor hand. All these small small boys go go dey kill theirself. Una no get sense. Like me be now, all Kofra na my friend. If you come and say, "Man, no play with this Kofra," or "Man, no do this one," na God go punish you. You dey craze. All Kofra na my friend. Una dey mad. Wetin dey sup? Wetin dey sup? See, una dey kill everybody anyhow. Wetin una dey drag? Wetin una dey drag? Wetin una dey drag? You know the meaning of death? If you kill person, don finish. You are condemned the career. Financially, you as you destroy the life of that person. So you just dey with your newborn, before you all know, him wife still dey hospital. Maybe the boy say wan go see him wife for hospital, before you all know, they say don kill the boy. For what reasons? Which gain una dey get? You don kill five people, you say you rugged. Which gain you get? At the end, you dey hungry. You don kill five people, you dey call yourself say you rugged. You rugged to kill five people. Which gain you get for that to killing that five people? You bam, you dey okay, you rich. At the end, you go dey smoke igbo for corner. No level for you. Big boys wey never even kill. They dey, una come see wetin big boys dey do. They just dey zoo up and down. They just dey zoo. Abeg, una dey share this video. I wan make all the old cultists wey dey Benin, make dem listen to this video. Abeg, all the cultists wey dey Benin, I wan make dem listen to this video. All their number one, all the leaders of the cultists, make dem listen to this video. It's high time for una to advise una sef. Why killing? Too much killing is too much. Why? E dey paro me. Why? Wetin dey sup? Una no fit organize. All the leaders una organize. Okay, now as we don viral reach now, nowhere dem no know the cultists. Come Europe here, come all the states for Europe. If they say cultists no dey, na lie. All the states for Europe, cultists dey everywhere. At the end, no benefit, nothing, nothing. Na just to dey kill each other. Fool yourself up and down. Why? Why fooling yourself? You go join cultists, make you for go dey kill your own brother. Wetin make you join cultists? Make you for go dey kill your own brother. Na make you join cultists. Na better thing be that? You go join cultists, make you dey kill your own brother. Na better thing be that? Your own brother. Hey God, I dey shame for Benin people. Wagumagba nedo walao, iviedo walao. Keke nwariri aje vedo, wanaga cultists. Wa alu nwanegbuwa. The killing is too much. The killing is too much. Why? The killing is too much. Why killing like that? Which day all the kofra still sit down, say make still do friend one day? All the kofra wey dey Nigeria, all the kofra wey dey Nigeria go sit down, say, "Okay, make we still unite together." Wetin? Una join the kofra, make una take dey kill each other. Those days wey dey hear about kofra na for peace, for unity. But now, na to dey kill. What? Na only dey call killing? Na only dey call killing? Why killing? The killing is too much. Why? E good maybe say all the number one, Aye number one, Eye number one, Bokania number one, Mafa number one, all the number one men. Make una come out, come, everybody come out, make una come there, make una come there. Na the craze. I no get joy this morning. Wetin dey worry una? Una no get sense? Make una go the next state. Make una go the rest state. Whether wetin dey sup for Benin dey sup for the rest state like that. Na no, wajare, wajare no like us. Mumu people. Mumu. Na poverty dey worry wa. You know the kind poverty wey dey worry winch. E get one video wey I do which day here. I say all the winch wey dey Nigeria, no billionaire for winch. Una never see billionaire for winch. Na poor poor people dem dey see for winch. That poverty life wey dey worry winch, na dey worry all those yeye cultist people. That poverty life wey dey worry all those winch, na still dey worry all those cultist people wey be say dem no get future for their life. Wetin dem just get na to kill. Why? Why killing? Why killing? Why killing? Una no get sense. So the boys don run comot for Benin come Europe. Still here, the killing still dey take place. This small small rat wey you wake up tomorrow, you know say you carry gun go dey kill. Una no get sense. Una no get sense. Una no fit come out. I dey even dey blame girls wey dey friend all those boys sef. Girls wey dey friend up, una be wayward girls. Any girls wey be say you see say your own guy na cultist e dey kill, you still carry toto dey give am make dey fuck. You be yeye girl. Your papa need to disown you as a daughter. If all those boys no dey see girlfriend friend, dem go wise. Dem go wise. Una own don too much. Wetin dey sup? Wetin dey sup? Una no get sense. See killing for Edo State, e be like war. Since day wey be say war dey, I never see say all the runs wey dey Nigeria or Edo State, make una gather say, "Okay, now let's go and fire government." Una no fit do anything. Na even people wey no even dey court, na dem even dey do end process, end SARS, end. I no see where all those cultists come back one day. All of una fly belle say, "Okay, dem know say na this group, na you be this one, na this group." Una never come out demand for one better thing for since I was born. Since I was born, I never see all the cultists for Edo State demand better thing for government hand. Una no even dey demand anything. Na just to dey kill, dey kill, dey kill. Is that a good level be that? Una no fit come out demand something for government hand. Say, "Government, see wetin we need," because no be wetin dem dey hide again. E don viral. All the cultists wey dey Benin, e viral. Na only me say viral. Come Europe, go anywhere for the world. You go America, go Holland, go London. Nowhere cultists no dey again. No be wetin dem dey hide. It's high time for we to sit down and reason say, "Okay, now, see wetin we dey find, not by killing." The more una dey kill, the more the land of Benin dey draw una go back where una no fit reach. If you know say you dey cultist, you still dey kill, go mark am say poverty will never finish your generation. You dey cultist, you still dey kill for Edo State, you dey kill for any state. Poverty will never finish in your generation. I declare poverty to your life. I declare poverty to your life. Na me, your prophet. If you know say you wan try me, you dey cultist of Benin, you still dey kill. You no dey use your cultist to dey do better thing. Make people see am say, "Ah, since when this boy join cult, his level don change now. Na big dude now. He's investing in so many places." No be to go join cult, come dey kill. I declare right now, I declare right now, any cultist in Benin that is still killing, may poverty never finish in their ass. I dey craze. Na me, your prophet. I wan destroy all the yeye cultists of this world. I go destroy una with spiritual. Everything I dey destroy una. I go destroy una. Wetin dey sup? Na only una dey reign. Una no get sense. Make una come Europe. All this oyibo dem get cultist. Na big boy level. Eye yahoo, big boy level. Why Benin go come be killing, killing, killing? Imagine you say, "Man, no play with Aye. Man, no play with this one. Man, no play with this one." Wait, wetin? I go play with everybody. Go punish all of una. Make una dey share this video, abeg. Make una dey share this video. Make all of them dey see am. Make dem see am say I don paro this morning. I paro, I paro, I paro. Hey, wetin dey sup? Una no fit come out, no go. Make we use our cultists now. Make we take demand big thing for government hand. Na only the leader go dey enjoy government. Only the leader, na dem go dey enjoy government. Na only the leader and cultists go dey enjoy government. Una know how much government dey give the una leader? Eh? All those una leader and cultists, una know how much Edo State government dey give them? Eh? See all the cultists wey dey Nigeria, their leader, know how much Edo State government dey give them? But the local ones wey dey side, na to dey kill. The local ones wey dey side, na to dey kill. Why killing? Why killing? Why oh, why otena? Why oh, why otena? Why me why zua? I mean useless souls. I pity for the family. Na una start to dey join cult. All the area. Una no get sense. Wetin dey sup? This morning, eh, I dey vex this morning, eh, for real. I dey paro this morning. When I see many, many dead body yesterday for Benin. Wetin dey sup? Eh, see dead body full everywhere. Na life be that? Na life be that? Is that one a better life? How can you go and join cult and be killing your own fellow brothers? You will be happy that we don 2-1, 4-2, 5. Now they use human being dey cast curse. Human being dey cast curse. Today, God, except say God no dey exist. Baba God, if you know you are existing, I declare poverty to their life. Na dey craze. If God dey exist, una go see am. Wetin dey happen? Everywhere, kilikili for Edo State. Everywhere, kilikili for Edo State. Why? See, eh, if you dey cult, you no respect yourself. Any girl wey dey friend you, make I first declare, make I first declare for all those girls, because na those girls dey give una level. God, any girl at all wey know say him boyfriend na cultist, and that him boyfriend dey kill, and the girl still pretend dey give am toto make dey fuck, Baba God, disgrace that girl in the mighty name of Jesus Christ. God, any girl that sees boyfriend that is a cultist is killing in Edo State, in anywhere in Nigeria, and the girl pretend to not talk to the government, to not go and expose that boy, and the girl keep silent, God, kill that girl immediately. Because all those girls wey una dey friend, dem know na secret. All those girls wey una dey friend, dem know na secret. Dem need to go dey tell government say you be killer. And if the girls no go tell government, at the same killing, at the same that killing wey dem dey kill go return to all those girls. For sunu, for sunu, wajare. Make una dey share this video, I dey paro. Abeg, make una dey share this video so that make dem dey see am. I dey know say cold dey, I dey sweat. See my body. Cold dey, na I dey sweat because I dey paro. Osunu, wajare. Make una go Delta State. Make una see wetin dem dey use the community. Government dey pay community. Edo State no get one group wey be say na one recognize wey group now. Ego awa gele ege government wan regular awa abu go giyan. No one. Eye ma your fly beret. Ba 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 ba. Aye your fly beret. Ba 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 ba. But even the get one wey you see newcomer wey dem call, dem say be Vakis. Who are Vaki like me? Who are Vaki like me? Who are Vaki who? Na no get sense. Na no get sense. Our ladia, na you dey zuo. Girls, na even girls go see una put trouser for nyash. Una no get anything for upstairs. The girl see dey happy, my guy. My guy get dread. You see them every day. Open the boy you to. Na so so one dem dey draw for their dread. Nothing dey their life. Na so so one dem dey put for their dread. So so one. Here why the boy you dread. Ah, pull ere, pull ere. Emi no barerere. Nothing dey upstairs. Nothing dey the brain. I pity those girls wey dey friend una. I pity those girls wey dey friend una. Because when I'm a okobo okpia, it I'm a okobo oho. Many okobo dey girls. Many okobo, there many for girls. Many okobo, many for girls. I mean, me na girl now. I dey friend boy wey dey kill, wey no get money. Poor, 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 poor boy. Wey be say no even get money. I dey wetin I hear, hear say don go kill. Na rogelity, na rogelity I wan chop. Na rogelity I wan chop. I pity the old girls. Make una dey share this video. Because this morning, I dey vex all the cultists. Why killing? The killing is too much. Why? Why killing? Why killing? The killing is too much. Why? Why killing? Eh? Why kill? The killing is too much. Wetin dey happen sef? The killing is too much. Ah, wetin dey sup? Make una dey use una sense. Make una go America. Make una go America. Make una go see America cultists. The way they dey do their thing, very majestically and matured. Oga Edo wa hinyobe. Edo wa hinyobe. You just see boy wey no even go school. He never, before you know, they don put am for here. They don put am for here, conductor. Ozuo. Don put am for here. When you come out, they worry you. When they worry you. My brother, make I come Benin. Make I just come Benin. Make una see wetin wan sup. Make I come Benin. Make one person come try. I no go kill you, but the way they take beat you, The way they go take beat you, you no go die o, but the way they go take beat you, if you see cultist, you go gbase. Na you, wetin dey sup? Why lwerere? Una no get sense. Una no get sense. If I see any kill again, I go come out. Una go see wetin wan happen.